Langtaba Kunja Awang Lekai Delaiba Ibudau Pakhang Bagi Laibungda Ngasi Lamtagi Kulhumdoi Nipan Baga Mari Lainana Laikai Asigi Miyam Gidama Yaifa Thoni Thauram Ama Pangthokre Thauram Aduga Mari Lainana Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Zinimski Hanage Director Lystrom Devin Hai Langtaba Kunja Awang Lekai Gi Miyam Gi Yaifa Nabagi Damak Laikai Asida Lairiba Yek Taret Ki Oi Miyoi Sing Yauna Thoni Thauram Asi Pangthokpani Laibung Asibu Luna Nana Thamnaba Amade Samgat Saganaba Amatoina Punsinabagi Pandamda Thoramasi Sinkibani Laibung Asigi Akoibada Uwa Thazinduna Malemgi Honglagiba Inga Sagi Kalasidagi Karadang Oirabasungak Tongnaba Panaminabagi Tangai Fadaba Lay Hainasu Mana Makatana Fongdoki Queen a sea Pangtok Silva Thoramasi Equigi Unsin Sangnaba Santi Oiba Fium the Lenanaba and I Yaudanaba Haidana Quay Punna Kuman Luang Mangang Singba Quilang the Maski Quay with the Leviriba Alaman Isilinau Imabel Punna Quay Dumaito Quay Tony Zavanmituni Nasigi Misigi Punbagi Shema Saktamdi Pandamdi Ziglariba Quay Shanglina se must develop Toba a quay with the whole Uwa Mam Sing se Kang Mayork Panin Mas and what Hazenba Masaliba drainage in the Singbase Aquamiam Hazana Sheminaba Aduga Ladyba environment Masida Kitang Dorabashu Mating Panganaba Luna Lunana Quipua Wadigi Honor Laba Lerak Laba Horok Labadum Balashang se Masisu Kananaba Haidana Quigi like I equip the lady Baquamiam Sang the Masito Zabari Ngasigi Tauram Aduga Mari Lainana Ibudau Pakhang Ba Thogalupki General Secretary Kaisam Ragumani Nahai Mapari Mamom Singasi Asu Angam Yohan Biganu Haina Nizanaba Ngasigi Tony Toramasi Pangthokpani Masina Laikai Asida Lairiba Laidin Thogi Macha Mana Oiba Singbu Tekta Kaidana Laihan Banghamba Oirsanu Haina Sumana Makatana Fongdoki Taibangi Tawai Punapo Yopiriba, Silailen Sidabagi Sayon Su Onbiriba, Hairiba Sayon Yamba Budogi Bapanda, Sang Basiba Nongdam Biriba, Taibang Mi Equise, Punamaki Bapanda, Siang Hijaduna, Taibangi Waraba, Chaiting Punamuko and Biramu, Laibak Awabatahan Biranganu, Laymaning Tau Pusi and Biramu, Yaksha Kudumpo Awabatahan Biranganu, Laibak Si Oiba Pium Digi, Ingna Nakon Biramu Hajana, Haiba Punamak Sigalona. Taibang pan with the Liba, Yek Taret, Salai Terki, Snino, Punamaki, Mapamda, Ibudo, Pakang Bana Yapatojan, Pina, Bibo, Resano Haiduna, Nasilang Taban, Konungi, Mapam de Biriba, Gambishan, Towu, Akogi, Saking, Pibangamba, Ibudogi, Mapamda, Akogi, Langtaban, Kunja de Biriba, how you got known as Sapong with the Sapong with the Malian, Punamaka Sapong Biriba, Kanglalen, Ibudo, Pakang Bagi Sayon Oiba, Ibudo, Pakang Bagi Mapamda, Ibudo, Pakang Batogalo, Haiba, Lupasiga. Uttara Sanglen Sana Kon Punjaraga, Taibang Migi Punsini Bagi Tower Mase Pangtok Jabani,